Merhaba, sizlere Google arama operatörleri ile ileri arama tekniklerini anlatacağım. İlk olarak aradığınız bilgiyi tam 12'den vurmak için aradığınız bilgilerin en başına ve en sonuna tırnak işareti koyun. Böylece tırnak içerisinde geçen cümlenin tüm kelimelerinin bir arada olduğu sayfalar arama sonucu olarak dönecektir. Bir diğeri ise in URL. Aranan kelimelerden ilkini web sitesinin URL'sinde, diğerini metin içerisinde arar. Bir diğeri ise all in URL. Aranan kelimelerin hepsinin web sitesinin URL'sinde olan sonuçları getirir. Bir diğeri ise in title. Aranan kelimelerden ilkini başlık satırında arar. Diğer kelimeleri ise metin içerisinde kontrol eder. Bir diğeri ise all in text. Aranan kelimelerin hepsi metin kısmında geçmelidir. Bir diğeri ise file type. Bu, operatör ile Google tarafından desteklenen dosya formatında herhangi birini seçerek arama yapabilirsiniz. Bir diğeri ise define. Google ayrıca bir sözlük gibi de kullanılabilir böylece. Bir diğeri ise related. Bir sitenin içerik olarak benzerini bulur. Bir diğeri ise benzerlik işaretidir. Yazdığınız kelimenin benzeri kapsamında bulur. Bir diğeri ise eşittir işareti. Birim dönüşümlerinde kullanılır. Google arama teknikleri dersini dinlediğiniz için teşekkür ederim.